Исәңізі сауымсыз, құрмәлі дұслар. Бұ клиплар ярышы топ клип хит парады. Хәм мен Ильяс Ғазизов. Әгер клиплар шилеша білселер, ұзышабыз, ярышабыз, жиңәбіз. Хәм енді юғары басқышларға өрмәлейбіз деп әйтерлер еді. Ләкин клиплар шилеша білмей. Олар жырлы, хәм көрсәте. Әнді аларының башқарушылары біздің білән, яңалықлары білән ұртақлаша. Мен аларыны хит парад барышында сізге жеткіремін. Әліге традиция бойынша ең аз тауы жиған клип білән іптәшләрше айырылышабыз. Бір клип кеткәш автоматик рәуіште вакант урын барлыққа килә. Һәм ул урынға өр-яңа премьера клип килеп керә. Қаршы алыгыз, Ләйсән Мәхмүтова. Әгәр клип ошаса, 1320 номерына клипның кодын язып, топ клип сүзе белән башлап, тавышлар юлларға да онытмағыз. Құшағында әдірге ашқымла Мен башқаны сүйе алмам Сен депті бәйрек күнімді де, түшімді де Мен абара сен керек Мен башқаны сүйе алмам Сен депті бәйрек күнімді де, түшімді де Мен абара сен керек Мені Көріп тұрасын, мәхәбәттім, жоным, тәнім Сіңа бүлек боласын Таң йылдызы болып ұян Құяш болып күнде ян Сүйген ярым, бірден бірін болып қал Мен башқаны сүйе алмам Сен депті бәйрек күнімді де, түшімді де Мен абара сен керек Мен башқаны сүйе алмам Узғана аның премьерасы болып топ клип хит парадына Әмир Латыпов есімлі композитор һәм жүршінің Әйдәгіз
Бийбиз деп аталған клипті жыры келіп кірді. Бұл клипта бар да би, гаишник та, официант та, тауыш режиссер да, хәм радио диджей да. Ләкин Әмир генә биеми. Ул қорап тұра, хәм әлбәттә инде жырлый. Әмир Латыповның бұл клипында бии-би қорарға кеңеш итәм. Тауышлар юллағанда да, секіркәләп тұрсағыз бұла, клипнің имиджына тұр китіріп. Әркімге балқысын езіміз, яқтырсын көңлеміз, жырлық бейік біз. Юғалыр, бұршылар, ұмтылыр, арылар, дәуасы бейғади, әйді бейбіз. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейт күніміз, бейбі ешәрі біздің көңліміз. Әйдіңіз бейбіз, мұн ойы білмейбіз, жырлан бейе бүтсін әр бір күніміз. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейт күніміз, бейбі ешәрі біздің көңліміз. Әйдіңіз бейбіз, мұң ая білмейбіз, жырлан бейе бүтсін әр бір күніміз. Ұшырашқан шақларда яқын дұслар білен, көңеліні көтәрік жыр бейі білен. Туғаннар жиылғаш бигрәкті көңілі, жырла бейіп яшау бәқіп түгілімі. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейік күніміз, бейбі ешәрі біздің көңіліміз. Әйдіңіз бейбіз, мұң ая білмейбіз, жырла бейіп өтсін әр бір күніміз. Мотор жыр ішіткәш кімгені бейіні, қисләріні ояда дәртлі қызу кей. Йылмайсақ әр кімге болмамыз кәйіпсіз, сүйіні бігіл яшик жырлық бейік біз. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейік күні біз, бейбі ешәрі біздің көңіліміз. Әйдіңіз бейбіз, мұң ая білмейбіз, жырла бейе бүтсін әр бір күніміз. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейік күніміз, бейбі ешәрі біздің көңіліміз. Әйдіңіз бейбіз, мұң ая білмейбіз, жырла бейе бүтсін әр бір күніміз. Күндегі қора бұлықларына тарата, әр күнні күндіз Бұлғар радиосын тыңдаңыз. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейбіз. Құрметті радио тыңдаушылар, Әмир Латыпов сізді әйдіңіз бейбіз деп шақырады. Әйдіңіз бейбіз, мұң ая білмейбіз, жырла бейіп өтсін әр бір күніміз. Әйдіңіз бейбіз, мотор бейбіз күніміз, бейбі ешәрі біздің көңліміз. Әйдіңіз бейбіз, мұң ая білмейбіз, жырла бейіп өтсін әр бір күніміз. Әсхат Дебрушатырның бұ арада іші бік тығыз. Әлі көптен түгіл өзі ішіліген фитнес өзекте барлық фитнес центрлар арасында пляж бодибилдингі бойынша шәһәр чемпионаты болып ұзған. Ә біздің Әсхат бұ турнирның баш хүкімдары иді. Біздің скелетларыны келіп көр деп Әсхат мені де шақырған иді. Тек міне барып қына жетіп болмады шол. Әсхат, екінші уақыт қарарға түгіл, ә қатнашырға келебіз, Алла бұйырса. Ертегеден үк шүгірләнуге тұтынабыз. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party.
Сағынам сені, яратамын дейм Күңіл кәйім шексіз, дүйінгізләргә тең Шитке кейте қалсаң, қатырым да сен Юксынудан сені, нешлім икән мен Жаным тулы бұшлық, күңісіз күн Сен болмасаң янда, қараңғы күн Түрлі ойлар килә менің башыма Күрәсілер килә, ерек шашына Исіз сүзім, қара көзім, керек байшы үзіме Әмен сүзсіз, яши алмын, біләсің бет үзіңдә Исіз сүзім, қара көзім, керек байшы үзіме Әмен сүзсіз, яши алмын Кеше-кеше яныма, тұнғы олым жаныма Сиям бары мен сені, мәхәбәтім теңімне Кеше-кеше яныма, тұнғы олым жаныма Сиям, сиям Сиям, сиям сені Кеше-кеше яныма, тұнды олым жаныма Сиям бары мен сені, мәхәбәтім теңімне Кеше-кеше яныма, тұнды олым жаныма Сиям, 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 сиям Әли, о, е, о, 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 о Әли, о, е, о, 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 Сүзіңі ерегімді ертәмін Қайтырсың дейп мен үміт итәмін Күткәндә ұмтылып мезгіл өтәдір Ерегім қаманда сені кітәдір Жаным білесің адашым қарышыма ма Келіп басаң үйді менің қаршыма ма Өтәкімдер санап анып тұрам Сенің білен болырға хайла құрам Көрәмдір сүйі бақы көзлеріңді Көркәмдір сенің қәрбір сөзлеріңді Сағынсам оралап апақ тұманға Шақырсаң шығармын ерақ жыларға Кеше-кеше яныма, тұнғы олым жаныма Сиям барым сені, мәхәбәтім теңімне Кеше-кеше яныма, тұнғы олым жаныма Сиям, сиям Сиям, сиям сені Кеше-кеше яныма, тұнды олым жаныма Сиям барым сені, мәхәбәтім теңімне Кеше-кеше яныма, тұнды олым жаныма Сиям, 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 сиям Әли, о, е, о, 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 Әли, о, е, о, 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 кел, кел, сен, сен, кел Сенсіз жүлді яши олмайым мен Кел, кел, сен, сен, кел Сенсіз жүлді яши олмайым мен Парады бошланып кетті, ә қазір қысқа ғына реклама шығарылышы, ә ондан соң кері әйләнеп қайтамыз. Топ-клип хит-парадында алға таба Олинясов Юлин білен Эльвира Хамматованың «Бәхетті язмыш» деп аталған клиплар болашақ. Нәрсе-нәрсе, ләкин бір жүршіға қорағанда, екі жүршіға тауыш еллаушылар менің есеплеулер бойынша бары бір жіктір бірәк болып шығырға тиір. Өзіңіз ойлап қарағыз, екі жүршінің бет жонатарлары да көп, туғанлары да, һәм әлбәттә инде хойләләре шулай ук икәү болып шыға. Ә менә клиплары бер, һәм әле Эльвира белән Алинәнең алға таба уртак концерттары да булачак икән. Ә әлегә бер атна элек Алина Сафиуллина гына сольнигы белән үз тамашачысын шатландырды. Аның каравы анда Эльвира Хамматова да кунак буларак чыгыш ясады. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әтнәдә түгелме соң Алина? Әтнәдә шул. Әйдә кой, тегенде булмаса. Балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кой. Әйләнә ул бу дөньяда
sürpriz yoksa gel üzerine. Ede kacı, pısaratın uşafalı. Әлфия Сулейманованың әтиен рәхмәтле без сезгә клибы топ клип хит парадын дәвам итә. Әлфияның бу җыры көннән-көн популярлыгын күтәрә дисәм, бер дә ялгышмамын. Безнең телеканалдан кала бу җыр татар радиосында да үз тыңлаучысын тапты. Аны еш кына кытлауларга сорыйлар. Бу җырны кем башкара дип кызыксынучылар да шактый. Әле өстәвенә Әлфиядән бу җырның аранжировкасында сырыйлар икән. Җырны яратучылар аны үзләре туган көннәр, юбилейлар вакытында башкарырга хыялланып йөри. Стритип кенә әйтәм, Әлфиянең мондый сорауларны кире какканы юк. Ләкин артык мавыгып кеше җырын җырларга ярамыйдыр ул. Чөнки теләсә кайсы җырны кем беренче җырлый, шул иң матур башкаручы булып чыга. Жирдә, жирдә, әтиен, әннәләрдә,
دوا سيغات كيروشا يوراي يوراي غزقا يمين كنار بولام ديب نصلاب سيوشا ولم قزم رحمات قويتان ديب بولام ديب نصلاب سيوشا هدي أني رحمة لبس أزقى Шулайтып біз топ-клип хит парадының қыл ортасына келіп жеттік. Алға таба тағы да жоғарырақ орындар алған клиптер болашақ. 11 ноябр күні Қазанның пирамида көңіл ашу комплексіна Украина жүршісі һәм дүния көлем танылған йылдыз Ани Лорак Каролина Шоу деп аталған концерт программасы белән келді. Біздің шақты жүршіларымыз да әлігі тамашаға барған болып шықты. Шулар арасында Лилия Гимадинова да болған. Мен бик ұшады, аның жырларын нық яратам. Аны көргенге мен бик бәхетлі, дие ортақлашты біздің білен Лилия. Лилия, қазір мені сенің шират концерт қоярға. Тамаша залында ол шағында Ани Лорак табылырға тиеш. Син генә мине алдыйсың, гомерен багышлыйсың. Басса сагыш күзләремне, борчылау башлыйсың. Син генә мине алдыйсың, тормышымны җайлыйсың. Әллә кайлардан сизәсең, күңелемнең кайгысын. Я радостна.
Юқ деп айтма клибінің түп фигурасы Ринат Гильфанов китаплар оқырға ярата. Хәм бу арада ол рус классикасына көшкен. Хәзір оқыған китабы Достоевскийның «Бесы» романы. Ол «Бесы»ны енді екінші мәртебе оқиым. Чөнки хәзір енді шақты уақыт өтті. Хәм тұрмышқа қарашым да өзгерді. Бу китап аша мен көп кенә тұрмыштан сұрауларға жауап іздеймін дей. Ринат, оқып бітіргәш китабыңды беріп тұр әлі. Югысә китапханаға барға ерек. Yeah.
Қырман ұслар, бұ атнада пьедестал ұрынларын қойсы клиплар алды. Біз бұ тұрда қысқағына реклама шығарылышынан сұң біләшекпіз. Қайты бұ атнаның пьедесталын да үшінші ұрыннан ашып жіберге рұқсат едігіз. Тылсым түриосы қызлары Алеся Алсу әм Эльвира әм аларының менім ерек таштугіл клиплары. Бұ клип үшін таушыларыны 13-20 номеріна топ-клип сөзі білән башлап, 067 кодын язып, иларға керек болашақ. Интернет таушыларыны әм ВКонтакте сайтында ТМТВ телеканалының рәсми түркімі барлығында ұныты бітірмәгіз. Атна сайын ұл түргінгі топ-клип кетпарадының язмасын да орнаштырып барабыз. Шуңа көрі яратқан клипларығызны көп мі керек, шуның қадар барап болашақ деген сіз. Яқларынан болған жерші Гүлнәс Сакаева көптен түгілі Қазанда болып қайтқан. Әм біздің яқлардан ол бұш қол білән кетмәген. Біріншіден ол Қазанда вокал дәрісілеріне еріп алған, демек, сабақ алып қайтып кеткен деген сөз. Екіншіден ол Қазаннан піси баласы алып кеткен. Әм үшіншіден ол бизнес леди, әм аның өз кебеті бар.
нәк менә шул кибеткә дип ул товар алып кайткан. Менә нинди файдалы сәяхәт булган аның Татарстан башкаласына. Казан сыйлаган Гөлназны. Ә десертка тамашачылардан шактый тавышлар да килгән. Абсолют клип. Бу атнаның җиңүчесе. Беренче урын яулаган клип белән танышып китик. Яшь йолдызчык Лия Шамсина күптән түгел фанатлары белән очрашкан. Бу очрашудагы сурәтләр Лияның Instagram челтәрендәге шәхси публикацияләрендә бар. Лия сүзләренә караганда, анда ул көткәннән дә күбрәк кеше җыелган. Һәрберсенә дип алдан алып килгән шарлары да хәтта Лияның җитеп бетмәгән. Лияга төрле шәһәрләрдән килгән теләкләр язылган открыткалар алып килгәннәр. Шуларны укый-укый Лия хәтта хисләнеп, елый ук башлаган. Һәм әлеге кызыклы очрашу Лия репертуарыннан җырлар җырлап тәмамланган. Лия бу очрашудан сөенеп калган. Тюрин де, сызге буханы ре.
başımda yine şimdi ilk yar. İnimde ilk konadım etki şeker en keyval. Айтып яхшы һәм сыйфатлы клиплардан гына торган топ клип кит парады бүгенгә тәмам. Ушаткан, яисә яратып өлгергән клибыгыз була калса, аны беренчелеккә күтәрү сезнең кулларда. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып, SMS тавышлар юлларга була. Һәм шулай ук tmtvonline.ru сайтына да кирип, интернет тавышлар бирергә онытып җибәрмәгез. Сезнең белән булдым, мин Ильяс Газизов. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.